Ayo Dede ambil. Wah, ini ada singa teman-teman, si raja hutan. Keren. Di sini teman-teman, apa lagi deh? Wah, ini ada beruang. Wih, beruangnya warna hitam. Wih, mantul. Apa lagi deh? Mana? Wow, ini ada jerapah, si leher panjang. Yeay. Lagi ya, Dede ambil. Mana mainannya? Wah, ini ada harimau. Besar yang masih hidup dari genus Panthera. Harimau sendiri memiliki ciri loreng yang khas pada bulunya, berupa garis-garis. Widih, keren. Lagi deh, mana mainannya? Wah, ini ada kura-kura. Tokonya besar teman-teman. Tokonya pakai topi, iya, warna hijau. Yeay, sini teman-teman. Lagi Dede, mana mainannya? Wah, ini ada Triceratops. Dinosaurus teman-teman. Lagi deh, mana mainannya? Wah, ini ada gajah. Yeay, gajah teman-teman. Masukin dalam truk. Mana lagi deh? Satu-satu. Wah, ini ada Brachiosaurus. The Brachiosaurus are notably longer than its hind legs. This causes its back to incline and gives it an appearance. Depannya juga teman-teman. Apa lagi deh? Dede mana mainannya? Wah, ini ada rusa. Rusanya tanduknya bercabang. Apa lagi deh? Mana Dede mainannya? Mainannya mana? Wah, ini ada monyet. Yang warna kuning. Mana ya? Apalagi deh, cepetan. Ayo, mana mainannya? Wah, ini ada Stegosaurus. Warna biru. Apalagi dek? Mana mainannya? Wah, ini ada Indominus Rex. Makin sini teman-teman. Apalagi Dede? Mana mainannya? Mana Dede? Iya. Wah, ini ada gorila. Ya, meow.
lagi Dede mainannya? Mana? Minta, Baba minta. Iya. Wah, ini ada sapi teman-teman. Sapi. Mana lagi Baba minta? Iya, ayo. Wah, ini ada Baba. Bensin teman-teman. Apa lagi Dede? Mana Baba? Mainannya mana? Ayo Dede. Ayo. Mana mainannya? Ya udah. Ambil ini. Wow. Ini ada. Mana? Wah, buaya warna hijau. Apa lagi Dek? Udah habis ya? Wow, udah habis.